Профессиллӗ вӗрентӳ тытӑмне аталантарма 207 миллион та 300 пин тенкӗ килмелле. Асӑннӑ нухрата вӗрентӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн федераци хыснинчен куҫарса парӗҫ. Вӗрентӳ кабинечӗсем, лабораторисем, ҫӗнӗ йышши технологисемпе тивӗҫтернӗ пӳлӗмсем. Профессиллӗ вӗрентӳ тытӑмне аталантарма май паракан нухратпа республикӑри техникумсемпе колледжсенче 29 ҫӗнӗ йышши мастерскойсем йӗркелеме май килӗ. Ҫакӑ пӗтӗмпех Чӑваш Енре ӗҫ профессийӗсен сумне ӳстерме пулӑшӗ. Республикӑра професси вӗрентӗвӗн тытӑмне лайӑхлатас тӗлӗшпе ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫеҫ 29 мастерскоя вӗрентӳ тата лаборатори оборудованийӗпе, компьютер тата офис техникипе тивӗҫтернӗ. Ахальтен мар пирӗн ҫамрӑксем Раҫҫей, тӗнче шайӗнчи професси ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнса малти вырӑнсене тивӗҫеҫҫӗ.